Sretan rođendan! Anika? Anika? Princeza je nestala! Princeza je nestala! Princeza je nestala! Opet! Barbie i čarolija Pegaza. Postoji lakši način da se predstaviš. Dođi, pomoći ću ti. Ne boj se. Nemoj reći da ti je zima. Polarnom medvjediću. Imaš li obitelj? Pa sad imaš. Ja se zovem Anika, a tebe ću zvati Mrzla.